Chugoku kara kimashita. Osatoriya kara kimashita. America kara kimashita. Watashi wa Nihonjin desu. Wansan wa osatoriya jin desu ka? Kare wa America jin de wa arimasen. Kanoju wa Nanjin desu ka? Watashi tashi mo gakusei desu. Kanata tachi mo kaishain desu ka? Karera mo engineer desu ka? Onanime wa nan desu ka? Kare no name wa an desu. Kanojo no name wa nan desu ka? Oshigoto wa nan desu ka? Wansan no shikuto unan desu ka? Ano hito wa dare nan desu ka? Ano hito tachi wa dare desu ka? Kunojo no boyfriend do wadare desu ka? Kore wa dare no pen desu ka? Kare wa dare no tomodachi desu ka? Sore wa kare no kosoku no honde wa arimasen. Imananchi desu ka? Gogo sanji jugo fun desu. Shogo desu. Chakwato wa nanji desu ka? Asa gohan wa nanchi desu ka? Shijijihan kara koju made desu. Tanjobi wa itsu desu ka? 5月23日です。次のオリンピックは何ですか？ 2012年です。スパッツは何日ですか？11日です。結婚式は何月ですか？ 6月です。今日は何曜日ですか？月曜日です。明日は何曜日ですか？火曜日です。来週の金曜日は何日ですか？ 30日です。休みは何曜日ですか？土曜日と日曜日です。どのくらいかかりますか？約2週間です。京都まで何時間かかりますか？ 3時間くらいです。何時間日本にいますか18日間です。毎週金曜日にが見ます。毎朝7時に起きます。毎晩何時に寝ますか？ 今朝この授と会いましたか？ 昼ご飯を食べませんでした？こんな友達あります。1時間目は晴れでした。半年目は会社ではありませんでした。Chicagoは多分曇りです。アヒアを旅行しました。先月部屋お掃除しませんでした。月、友達と参加をします。I just had to let you know you're